Gol. Anu, dia tebola dia nanti bulu HP ku. Dia dah lepas tu. Nah. Khusus untuk Temu Karya 05. Teteh gembeq nyadar juga. Temu Karya di seluruh dunia. Ayo kita. Ya, Pak. Ya, sama-sama. Ayo kita mabar dulu. Mabar dulu, mabar. Makan bareng. Makan, makan. Iwan jemput. Mohon bantuannya saudara-saudaraku ya. Buat Temu Karya yang ada di Indonesia, mohon bantu subscribe channel TBTV Channel. Dan kita khususkan untuk Temu Karya. Gereneng Timur hadir. Nah, di sini. Gereneng Timur hadir. Mari kita makan. Mari kita makan dengan Dengan ares bideng. Hidangan apa namanya? Hidangan khas Lombok. Ala Lombok, ala Lombok. Ares. Saran, komen, dan kritiknya buat Badile TV Channel. Ndaraq iki ndeq dateng. Sila soto jaring tu sekarang di Malaysia. Pempeknya. Nasi dateng. Dateng tu ke Polres dah. Ndaraq dateng ini. Aneh-aneh. Bani mangan dulu kamera. Saya, Bu. Mangan bang dekat. Ni doang. Kita si gombel sekeq doang, milih mangan. Lamun inget kamera. Dia cuman. Ada aja yang makan dulu ke dede ni. Siapa? Bang Opi tu. Iya, apa enggak? Itu penyanyinya ada di sana. Jogetnya yang nggak mau dikomen-komen ada. Mbe ares mana? Mari makan kandoq ares ni. Indri jaq ndeq semen mangan, Indri. Eh, tu kembe ni. Ndeq semen dia. Saya beli lah, salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambal geruda. Sebentar. Ada yang tekan doa Restiana. Apa aja bagi tak doa? Panas memang. Ma baik. Adekan. Ini nane no, angkat. Tuh, panggung tertarik kamu. Mbak, barang lupa. Satu kerbong sama beliau ini. Lain harus tangkung, kan? Tangkung betanje dia. Lain harus seragam dia, dia ndeq tanya. Oh, ini tanya ya? Oh, ya Allah. Pokokne wah mauq dirimu solah angen kesayang. Salam ni, Oko Store. Oko Store. Oko Store. Nah, bekeloran. Ah, gitu. Ares, betul. Anu ni. Ada Ares. Babang kena maling, nggak beli. Kena maling. Takut lalu, ndeq tesapaq, betul. Ndeq tesapaq si guru muda. Ndeq kesapa si gurumu takut. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Saya no. Anu lah sing ede. Dia memana dengan sing montor. Mele cobaan motor baru. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal. Ada big setan. Ina. Bye bye. Bungkus ndeq, Maq, bungkus jok ndeq, Maq, sedaq sampai nani. Nani sedaq ite kita sedaq. Wah. Wah, no. Oh. Iya, apa sih itu? Mana jam 9? Anu sih, kotak. Kayak anu nih, kelas setengah. Oh, tanya dengan anu, yang mana? Wah, tanya. Amin. Bapak. Nih, Bing, nih. Apa? Ah, burung. Nih, dari ini nih, nebeng ada nepak. Oke, ini baru selesai enam. Coba lihat. Tanduk Ares bideng. Mantep. Tuh, anak melak nu. Kalian tulakan anu saq laeq, anak melak. Ah, tulakan awak saq laeq. Muhdin anak Muhdin. Adengan tan mangan, laun kemelet mana inget aku. Indri jaq ndeq semen mangan baruq ndaraq samben gerude no ni. Apa aran samben gerude ana? Anu, Indri. Oh, samben dere, aran samben gerude. Indri jaq samben gerude. Hah? Oke, nanti. Kalau bahasa jalur Gaza nih, Bapak. Request lagu Mari Berjalan no. Ah, bareh julu. Yen lampaq biase lagu Mari Berjalan aja. Dan mai ongkar leq bawaq taring. Biasanya pas lampaq. Ana wah due kali ngagi nih. Deh. Sekali. Yang kembenan. Jangan singgaq piring malik no. Ini lagu sama anak melo sama Indri. Indri samben gerude. Samben gerude. Samben gerude, samben gerude. Sama lah Indri. Ajak makan dong. Konten. Tuh, ini kan iyo nih sebarang aku. Ngarang-ngarang doang. Apa kan mangan Indri, samben gerude. Semendere nih nah. Jangan lupa ya, like, comment, and share dengan di channel. Subscribe ya. Oh. Ini si lupa si Dede, pokoknya tekewa. Aku dia cukup nih. Eh, garing sirat jok nih man kan. Bro, garing sirat jok nih man ini. Bebekan bae anu. Bebekan bae anu, kembe. Kewak aja burung 5 juta. Aneh. Apa Kanduq, kanduq Ares kata babak. Impostor. No, ha. No. Dia nyeke melak lah lu dia ana ni, ada haru mokoh malik. Maraq selain nu entan mele mokoh. Oh, bak sangken. Kamu dia solah ruan. Kan dia inem dia. Foto-foto selain nu terus. Tadi tak inem dia sekali. Tak inem dia. Foto-foto yang lain itu saya bongkar lagi. Oh. Ani pegawean ni. Ani lah, galak. Galak terus. Oke ya, nonton-nontonku, Tenteng Karya di mana dia berada. Mohonlah bantu channel ini. Tanpa kalian, kami tidak bisa apa-apa. Ini khusus Temu Karya 05 di channel BDD TV. BDD TV. Nah, ini ada promosian nih. Ya. Oke. Channel ngalahan dia sedian. Oke, assalamualaikum. Darah suara. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pen-pen Temu Karya. Tolong bantu channel kami ya yang satu ini, khususnya untuk Temu Karya 05 di BDD TV. BDD TV channel. Jangan lupa like, comment, and share, dan dikopok-kopok. Ini ada Ana ini lagi. Nah, ini kita lihat anu, lu peyek mangan. Oke, potong. Ini langsung ke dalam ya. Sama adik-adik kita ini, hai Long, hai Indri. Ini langsung dapat apa? 5 juta langsung los ini. Langsung bawa ke rumah 5 juta. Rendang beliknya balu sama kecil, anu, cilokaknya lima barongan. De Indri ini orangnya rajin. Ya, ya sering lalu ngewis. Lamun lalu tejemput becilokak lalu ngewis julu. Di. Wah, aku lebih itu, Pak. Upaq apa? Upaq lowong. Upaq apa nu? Upaq sempi. Ngewis entane. Ndeq, ndeq aku ngewis suruh perlu bait upaq. Bait upaq no ni. Upaq ni dengan rumput. Ndeq ni bahasa. Ndeq ni bahasa upaq. Upaq no upah, upah kanan upaq. Oh. Iya bahasa aku. Iya kanan ke ku malu nu. Bait upaq atau bait pupaq? Enggak, enggak pupaq kanan deh. Keben pupaq, keben pupaq. Ndeq. Bait upaq. Kan dengan anak ngawi. Apa aran saksi nawis no? Bait upaq. Pupaq aran dengan. Aduh, kena dia bait upaq. Dan kau kada pupaq ni upaq. Bahasa, lupa upaq. Lamun tebeng uah lalu nowong nane pun tebeng kepeng no apa aran no? Upahan aran. Upahan aran. Kasihan ya. Biar cantik-cantik. Ah, ya aran upaq no. Dia pergi anu ngarit, dia pergi ngarit. Heeh. Untuk sapinya, lembunya. Ndeq. Dia ni. Oh, pembakake. Pembakake. Dia anak jangan dino lu ngewis ni. Neng kawan ni aja dengan anu, neng kawan ni aja. Dia ni dengan ngerok. Ngerok ni aja ni. Nyerang Nemoro, apa ke Nemoro aja? Hah? Apa orang kerit malik? Dit. Guru. Lu moro siuk kerit tu ni. Komen dua kali ni. Jangan lupa subscribe dua kali. Nah, jangan dong. Oh, iya, mangan di Indri unin besesuangi. Aran Muhdin apa aran? Neo, no. Sengi. Hah, lain angkat bese. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, bahasa. Tongone anu udah doang. Iya. Bagus dina dengan. Ya, nan. Meni idap. Oh, bareh, bareh. Parah dulu HP-nya. Panas. Inggris. Indri, Indri ne, ye cewek rajin, masih dedare ye. Tetep lalo bau upaq. Segerah ndeq tao lalo bau upaq, lalo lowong jaq. Tao ne lowong jaq. Salam anak rantau, Ari Inges. Sana, sana, salam no. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Lombok. Thomas Kesatria. Durek, durek boroq, durek boroq. Saya jaq beleq lalo gigi entie, Kak, anu. Hei, nah, nah. Sambil beleq gigi sana sing kena ne. Di Indri aranne saq beleq gigi ne. Indri ape Ana ne saq sing kena beleq gigi ne? Melo. Mun Ana jaq mate ne beleq ni, maraq ruen mate meong. Kenyalu Siti, Indri perbatasan. Ape ni ne? Bahasa salam leq. Nasar. Ho, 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 salam. Indri bahasa Kenyalu ni, no. Perbatasan Suangi. Salam jok Indri Nasar. Ane. Oh, Nasar, salam jok Indri. Lagu Dedare Dasan, nah, nanti. Salam tipaq Indri, Bang, onin bagus kene. Ape aran FB Indri tie? Ape? Indri Upaq. Indri Upaq. Indri Upaq. Ulang, ulang ape? Indri ya. Adeng-adeng, Dan. N? N. D? D. Ndeq, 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 I. I. Indri ya. Indri ya. Indri. Terus I N D R I Y. Oh. I N D, I N D, I N D R I Y. Indri. Awan Macel. Awan Macel hadir tegak, maaf telat baruq engkah atung jagung. Mantep. Awan Macel anak. Sedeng baruq anak tie jaq maraq. Oh, anak tie jaq maraq. Mate sorot kebeleq nah. Nah, nah. Coba Ana, nendang inget Ana. Oh, iye baruq mate sorot no. Nyorot no. Araq beraye Indri, Bang, coba ketua ne. Ndaraq. No, ndaraq unin. Ndaraq ada Iwan no. Iya. Tetu ndaraq beraye Indri. Ndaraq. Ah. Ane bani sebut nomor HP mele te. Ane. Coba. Sing sai jaq ndaraq bae dengan ending nomor. Oh, bareh. Naq mele ending nomor HP jaq. Ini anu beraye ne. Sai. Tombok. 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 Lamun mele ending nomor Ana jaq bareh, inbox ne leq Facebook. Ape aran ini baruq no? Indria. Hah? Andria no ini. Berarti ape tulisan awalan? N. Hah? N. N. R I. Aduh, susah ini tulisannya. Ape lagu Mawar Buntung no, anu ante. Durek Boroq, ayo Durek Boroq ya. Mawar Buntung. Ite ending nomor HP ne, Bang, nomor WA ne. Endah, no. Araq nomor WA mene, Indri? Ane jangan sebutan. No, sai aran no. Bagus Kurniawan. Ritu, bae. Mbe ye, oh, dulu. Mbe pedas dia. Nomor, nomor. Nah, oh, iya, ndeq pedas. Iya. Ndeq pedas, oh, mau jauh anak, anak pedas. Nah, nah, araq pedas kediq. Nah, yo, ye dah nomor telepon ni. Ndeq jelas, ini nah, ndeq jelas. Kembeq ndeq konfirmasi te si Indri tie, Kak. Oh, ini no, Awan Macel kembeq ndeq konfirmasi. Ape aran Facebook mah? Ndeq ku HP plus ini. Sebutan tentang, me, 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 nomorne. Ni nomor Indri kosong, 081 081 943 310 129. Nah. Nomor cap bintang tu kasih. Terasi. Apa itu kagak deh? Bermain. Oh, main pedasan baruq no, Indri. Ulang, ulang. Belian anu no. Nomor yang lebih, bodoh. Astagfirullah. Dua. Oh. Long. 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 Mana pebeli? Pebeli. Karena mama marah keres ni. Tenang, tenang. Buang tenang. Nah, araq ruan. Oh, momot, momot. Oh, oh. Ya, kan ndeq pedas ni. Kan ndeq pedas ni. Hah? Oh, ni kadu kamera anu kadu. Coba. Nah, ini baru pedas ini. Sini panas loh, masalah. Iya, ndah aran Facebook Indri. Kecewa, info kecewa Indri. Eh, ulang ndeqman, ndeqman. Iya. Pokoknya seputaran lagu. Apa? Pokoknya seputaran. 081 943 310 9. Indri. Ini saya yang terlalu nih. 14 itu. Eh, anak melong, de melong, de melong. Iya, Rano, kakak, kambing melengong. Berembe ruen tas nenu, awan ni, Long. Kembeq ndeq mele konfirmasi te si Indri tie, Kak. Oh, ni. Ulang, Bang. Salam tipaq Indri. Heran Indra Jayati ni. Nge-live, Salmet. Tiba-tiba datang anda. Inaq umbaq ko, inaq umbaq ko. Salam jok Indri, ndeq mele balas chat si Girang Mesak, Girang Mesak. Ne, anu, Adi Aldi, ne leq Boroq Duah taq te. Nyambut, hari ini nyambut. Ndaraq mut melong tie, iye api ne, kembeq jage ne, de melong ndaraq mut. Lagu Mar Buntung no sekali. Oke. Ini kan Mar Buntung apa? Tahu dia tukang nyanyi dia. Mbe kena Mar Buntung no. Dengan bok saya ran durek. Durek Boroq, saya ran durek Boroq ah. Mar Buntung milik no ni. Dia milik lagu Mar Buntung no ni. Oh, sekonto Mar Merah. Sing iyo ni no. Durek Boroq lo. Lagu Mawar Buntung no sekali. Konfirmasi te bareh, Kak Melin. Wah, nani, wah, tekonversi Gunung Setamen endah wi. Mantap. Nep, nep. Oh, nep. Taq main teket-teket. Ne, deket markas. Ledang awak gambar pelik. Wow. Lewat keset lah malik lamun laeqan balik ya. Nah, ini mulai balik araq tuh. Mawar Buntung. Lagu Berangan Mesaq lah sekali. Ini kan lagu Berangan Mesaq aja. Udah, kita stop dulu ya. Panas selalu HP ini, di cas ini. Ding tegel. Kita stop dulu ya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Jangan lupa yang